Ia fa talo fatu ma tali ni mai oi I le tātou whaasoa fo le nei I le so ongo tātou por kalame o le sono fa moi moi I le la sanga lona lima le nei u tātou iai o le tātou whaasoa o lo tātou tala no pe I le mta upo fa tau le fa ngō mo le tua ma ye le tali tonunga I le telo I lātou e ua loa ma silifia me se fo I o lo maua pe lava I tātou whaasoa ua tuana I atu ia ua amata una wavala pe alo tu silifia I le amata upu I le tūlanga o soifua mo le mau o le kerisiano ia mai whaatalo whatu tuafa mani malo Yesu Kiriso matali na mai oi mai wha moe moe la vea fo nei la whaasoa ma le so ongo tātou polkalame ia o se whaamnianga mo oi ia mai tātou umalawa whaafila I tui ia una le tua so ngā Chris so ngā whaafenga mtangia ia mo le whaamnoina o la taimi la fai tātou talo on tātou whiangai loale ma le tātou le sona. I o e ta mai le nei tu lam whaaftaia no wanga le lei, a mua o lau fio, mua e whaia manoa whaape nei, e mātou te whailoa iei mau tangata o loo sa ili le upomoni, ma lau whanau o loo whaafunga pe I nei polkalama I teimi uma, ia e whaasalau na ilo finangalo, e ala le sona. Whaamanuia mai lau fio isa wala whaapitoa le ngata le mātou whaasoa, a I whaapena fo I le tua I le whaafunga o tangata. Mo lovi inga Yesu. Amen. Ia o le oa o mali tātou le sona ma le tātou savalinga I se autu e whaapea. O le moli mau e wha o Sofia, ia pe wha malo sia le anganga pa ia. O te iloa e teimi fsiringi e mafuanga e lei ona wha o Sofia tanga te whaile meo leo lo moli mau. Wai mo ia tātou tantoni mene, ia ia le tūlanga o le manatu whal tangata. E o whaatasi ma le whingalo le atua. E mafua I ona whaia tangata se mea. E te lea lalo na ese senga. Lela tātou awa ai I le mole mau. Wa le autuna tātou mtaupu. Mole mau e wha o Sofia ma wha malo si ina. Ma au mai e le ngangapa I le mana. E ma whaia na mole mau. Ia lau sunga Christian whaia na e sao no mai lai le wa atoa tātou le sona ma le autua lo wa e tia. Ia o le au atoa le o le tātou a fo lea susuenga o le tuspaia ma le fionga le atua. E au ngā umanga e le fina ngalo le atua ina ia whaoleina I tātou ma la vea I tātou mai le malai o le angsala ua nono tia msa se tia ai lo tātou tangata e pe ona tā ua le tātou a fo lea uputomua. Ea fo mantuai upo la fionga le tua mai o manatu ele o to manatu ia o wala ele o to wala ia wai e fo wele to tusa ia le o matasi o tanto loto mo tanto taufi mo tanto langona ma me umalava to il tangata ola ma le fina ngalo le tua pe ona ia la tanga ele pa u tangata le sala so swinga umalana au ngā ia le tātou suenga. Ia le rau tātou tau mai I le vaenga le ia le se mta upu fau. O mta upu a whai pēa, le se mta upu e whai mai ia le perfeta o le teimi o le unga le tātou te siitia I tātou whaitaunga. E le lava o tātou wao, ma tātou taranoa, ma tātou whaasoa e whaatau I le tofi ma le tūlanga o le angangpa ia. Wa nei ta upu e sili on tau wa ma fu anga le na leina na fu ina liutin tangata le tua ma tau ave le tua le tino tangata anga sala ine fai ona fai o ia msui e fai e le tau langa o tongiola a wai le si a wala me fai ona tongiola le anga sala le tangata ino uanga sala e tasi ale le unga o le whamsinonga mi tono le tua mol tangata ngasala o le oti. O le oti la na ho le fa upo tātou pa ma fainta fa ngal fa upunga. O le oti malolo o lo oti ana umatua ia ho mo e pe on tau so o tu spa o le ola o tangata e pe o le funga o mutia e ho tātupu le tae au le sau malu e o uliane o ua mangu ma le lea le batangi
ona o le ata o le whaamatalanga ngā o le unga o le tangata uanga sala le so na whaamoe moe le liu tim tangata la o le atua lea ua whaali mai le atua lona poto sisilese mo lona silifia o mea uma ina ia mawhai ei ona saunia la wala e sao ele tangata ua saisaitia i tulafono le ami o tonu i le oti le foi in tau le oti o le fili muli e fa umtiaina il tato savalinga le tato ye nei so le liu tin tangata la na o le tu le autu el tato le sona le mo le vaso nei fa pe o le moli mau e fa manaina le nganga awa o le fa upunga la excuse me tato te loi ele o se meto il tangata le mana o lana moli mau o me to i le atua o me tau le atua le moli mau o le tangata o fa o leina a wan pa ana moli mau o i lo manos tele foi o tato o masani me o fuanga o bene o fa ta lai le tato te a foi tato fai ala val telo te mi ona o le amatanga na ta la fa sol pitole o le kasi ke siano fa vai Yesu ma la so ele vala wino la so ina o maliu ma to tu Yesu ma fio le langi le lana sa ele folanga le tato te fa so ai le vai aso ne o le mea lofo le ngang pe por folanga o le ngang pe le fa vai Yesu e to te mo ele mana on fa ele to mo li mau ya te ia o mo li mau la na le te faita o nei tu si o ngadwenga ia o mo li mau fa tinoi ile afo ile mana o le nganga pa ia o fa mana ina le tangata liua pe o Petelu pe o Ioane pe o Filipo ma so uma o Yesu wa pe on ta fo i stay momo tamba ye afo tau noelu por esto ina tele i liua nganga pe ke li liua na pe wa li liua tele i liua ai ono wa uma le to tu o Yesu bena le na fo ina tu tonu telele ia le fo il to tu o Yesu male mana na mo ele di dingi mai le nganga pa ia ono o le o uma ono va ai mata ma mo di mau le au so ile soi fua fal tangata o le tua sisiles il tino le nisi na pe o le au so le manuia o va ai o la to mata ile tua o va mai upo o tu spel tu sio Ioane mo mau Ioane ia o la to uma o tan tonu e te o vat foi e te la to le mana ina ia ve ai la to fai la to fa na o le tua fa mai le si la na so fa tau la lo ele ai foi se si o va ai ile tua i so se te mia o le alo e to tas o lo il fata o tama o ia na o na fa ali malta mai ai tanto so o va ai o so o ia Yesu o va to va pau yo tangata o va ai tino ile tua ai va ai tino ile tua so i fuanga il tino to vai tino ia Yesu so i fuanga le nganga no o to tu ma tau tia liunga man suinga no o ia e di lingi mai la le nganga pa ia le aso le Pentecost o la to fa tali ile rein fa mai le tanto matua le no umana la to talo ona lu ai le o le no fuanga na o la to iai ma fa atu muina i la to le ngang pa ia ona la to tau tala ile ma fa maros ile fionga le tua o le ngaluenga na fa na ta te feita o ile mau tu na pol matua e tu na tua iai le ia le afo le sawaina ole o le moli mau po le fata la ile na mata mai le kan si cristiano i le la unga ma le malos ala wa apostolo le fata ile tu Yesu ma le mana o lono tu o matua te ai le fefe o le tangata i le oti no wala tu mol moina e matua sa o le tu o le wa le stanga e o mai termina le tangata ola na oti ato tu mai ile la langi atoa na paua le o tangata o sau o fana o mai o tangata el tino
Wa sau fai mai o ia o le atua. Fai mai o ia o ia pule atua atu lo nola ma to au mai lo nola. Ia ma tau nuu lana. Lana fionga ma ai le e la o so mata le e so e matua i te a atoa le nefu ma le poliuli ma le pongsa ma le masol salo ma le vai sa e le au so mua. Ma le au so lo na rua leo wa fo o matua li ua ma fa ma manaina lo lato mo le mau e ale lo lato matua fa tu ma tel tonu e sa o ana saule tu e fa ali mai i tatou le ala le upu moni ma le ola ia nei vai ngana fa te oto tuaile fa va o tatou fa so le vas te loe e fo ne ta u te le vai ngana o le ngalu ngale pa ia i le mol bau le mta po fa le sa tatou vitawina le mau o tu na totas o mai atu la to te talo na luluina le o le me u fa po tuaila to o tu tumu vo ila to umai la pa ia amen ma ua tautala atu le fionga lea tua ma o te iloa lava o le amatanga lea o le amatanga lea o le peona e sau noa ma e tau mwhai e whaapula vanga lea o le amatanga lea o le mole mau e whaamanaina e le angapa i o le tumu tangata mole mau ma o te ilo le lui lea mo le au whaafonga i matato uma po le mea le whaamanaina tato le angapa ia ia po le mela ke mo maua oi e sikia oi lo malos sikia oi mo lo kulang ia e so no ia lo sunga fa fenga te ia ile tato va gana so mai ai o tato le sona ile nganga pa ia ma le forfulanga Yesu ile fio melanga pa ia mana ngalo ngai te mo tanga ia te lo le nta puna sumale ono ole mareko na le fe sumale lima na e fatunga Yesu mai ua fetala ia tu fo o ia te la to o atu ia o to lalang uma ina tala ia tu ia le tala le tanga tu malava o le fatu tu baptiso ina fa la ina o ia o le fatu tu e fa sala ina ia o le fatunga le a Yesu na tu ina tu le apostolo ina o tu mai o ia on tu ina tu lo la ile o le o le whatonunga lea. Ia o loi tālai, o tara lei whatau i loko maliu, ma loko toi tū. Ai, e te loa sa i langona, i whaupunga le whai mai, o atu ia outou i le lalolangi uma. E ke loa sa i ingi langonga pe kau whike ngai ma, langona o le whawaiwai ai i lau apostolo. O na le tūlanga wale le lailo le lātou o le kūlanga lewa, o le mele o tu inantu e le se mele titi. O se mea te le mo lātou ia compare i tūlanga la ia i le condition o lātou temina ia. Ia te roa se in langona whawaiwai, o na o le tūlanga o le vai o le aonga, ma le aoina, e le tangata na aoina o tangata whaiwhaiwa, ia kase se kamangai pe kau fio loloi o mata iu, o le o le ao la fonga. Ia pa to te rau lātou, ia peo tangata whaiwhaiwa, tangata e le ia o ina le, ia e sili lona, ia mana tui fofa le kola haiki. Ia ko sulua i pe, si whaupunga pe ngai kalaka pe se lau lua furu pe, ia le to te le alalangi umale tal no i Yesu, whatanunga. Ia e o mai lo le, mta upuna suma lima, whai upe lusu ma leona, ma lusu ma fitu. Ia forfola lo Yesu, whalo te lenga i lau so, sai te noa, o le mafuanga o le toi fetalai i o Yesu. E wharo tele, ma wha mautu i ate i lātou. O le ngaluenga, ele se pere, len sau non sunga toina. Ele se me tau a tātou. O le me patino i le atua. Ia, whamairo lana fetalai ngana, tau kuna suma lima tusi o Ioane. Whaupe lusu fu, ma lusu ma fitu. Whamai, a maliu mai le fsosoani. O le o te auina mai i ate o tau mai le tama. O le anganga lea e tupu mai ai le upumoni. O le maliu mai le tama, o ia lava e moni mau i a jau. Tau te moni mau foi, a wā ua o tau whaatasi, ma u tau le amatanga. Ia, ke longa i ke rangai mea tau anai au mai ai, mai ia, o le la o wala. Ai, a wako ke pole, o isi kau whangongo whaki e sua, o la o ese, la koe foi langi tama. Ia, ai, mai a te o tau le fsosani, ia o fsosani lea. Ia e fsosani ia te utou la utou ngaluenga lea moni mau. Ia mai o le si me pitasino ni taua. Le ngata e moni mau ia tau. Ia e whai mai e whatasi fo ma untou.
to te moli mau foi a wa o to fa tasi mau tal am tang le sime sin ka mo le e le fai lava on tu nan tu le tu le ngang pa il tanga te le ye se masaninga mo mai ma Yesu ai kan ko lo ke le lenka ko fa kasi ko mala mala ko lo fo itu langa me uma ia e nga ma o to te mo le te nga mana le ngang pa ia ina yo to atu e fai o to ma mo ma la la ya pe sa le fa so tu ba halo aftai ya ole ala ba le la wo fo mane Yesu mane u pulene fa ngai ne to atu la langi uma ma o te lo na tu fa to ai le tu el ma fo o luka o Yohane pentu fa to la fo i le fa punga le Yesu i to atu le langi uma awa ole wo mentala le ata to le wo ye me ta wo le kalesia ole ala se fo ringa va i le kalesia e fa mama nai nele e le nga pa ia la no mo ta o te le fo i le vaenga le ta o le kalesia ona la ngole o le mel na fa ta o ye le winga o le mana o le nga pa ia le na tanto maua o le madiu mal to tu Yesu Kristo malon so fu ami tonu o mafai le tua on te tala mai manue uma lo i langi e so swani il fa ola ina o te ngata to ilalo i le sala ina ua tapunia ile le afo ile le tua ingal ti Apollo ile tua malona mi tonu o le ana tau mafai e tau ami tonu te ngata sala o lona i unga tau noti o le manana le no maua e tātou ono o le soifuanga o Yesu malo na maliu malo tu o tala a ave na o le ngā ruenga whaatino le tua na whai e Yesu mo le tonu tau sanga ma le afa le na whanau mai e ma soifua e te tonu o le nuu o iuteia ma le whai a aina o lai ma tau sanga e tonu ma le afa ia na whai la ngā ruenga wha marolo ma va venga na whai e le ngā pa ia ma le manoano me pe on mai Yohane ana fa pe tusi uma me na ia faia ele lava tusi e tusi ai po lau pepa e tusi ai e so o le langi fa fia o ta milo i so o vaenga na o ngā ruenga na le tua o liutin te ngata le na ave on tala le na lai on mana le moli mau le so awa e feita wina le moli mau le tusi o foi o ngā ruenga o launga malava au so po set fano po Peteru po Yohane po Paulo e fa tau uma i le mana o le toi tu o Yesu Kristo wo fai ina ile oti wona ta laia e fai to o le manuia e fa va ino ia fa umatia le tini ai tu mai le nganga so e matautia le mo na le mana o ia le sona ia tanto i loa o le mau le kalisia o le mau na o le mana o ngā ruenga e fai le atua i o langa liua o tangata soifua o e wha longo i le o e wha longo i upo la fionga le atua ia malato utalia ina le wha tua o le anga nuu fo ilale na le e fo e tatou te olai le au fia i le tu e ngā bio le fai le kalisia o le tua tuu wha tasi o lato mea totino ina ia wha ngai yoi ai ngā luenga uma o le wha tala inga po le langa ina o le wha mtala ina o le tala leie wha vau le tongi ola le toi tua Yesu ma na pau na me anu e o lato maho lato tele i whai porkiki lato tele o tau mawhai e sa ili o lato le toi tau sa ili malo lato le toi tau foi le tau vapo o e sili la na mi tonu awa o leo o matua to ale le ro lato o la fai i le anga nuu o le atua o le anga nuu la le atua e wha le nganga i le wha altino o le ekalisia na e wha manaina la no moli mau o le ekalisia e wha manaina la no moli mau o tangata na ua matua wha lango ato toa le te inga le nganga pa ia e le tu e wha lango i le marosi o ni tupe po ni po le marosi o ni ata mai po le poto po ni tangata o i umai ni aonga po le ia se metasi pe na mai le ata o le kalisia le ua kalisia
o tangata uma pe fa mai le fionga le tu o ila to uma o entalia o ia o fa mai e ani o saufo o ia sai le la langi o ia o saufo o ia a yon tangata ai le italia ina a o e na italia ina o ia vatu i le mana ene ia vea ila to fa na amen ma ko ai loa i loa ta mata mai i le olanga o le au so ina wadi iua ma le menene sa no ele i onia o to te la to o mo fai ele tu on fa ngana ai intanga ta sa tau no avel talent o fa sai o amen a o tanga tau pitu isilia na o ina mata ma mai le tu spa ia bela na isa no amen ele talia o ia wa le kalesia la nan fa mane o le kalesia yute o le kalesia yesu yon so len fa mane e wala na le fa mana ina fa sai o la ngole o le loto ma a ma loto ma no pa o le nu le tu ai no fili ro le tu lo na kalesia amen e na tangata na mo fa ona tani mai tangata fa tau o na isa o po e fa adiel ma lo so le tu me vai e mo fa le tu fa nga so seisia italia le nga pa ia mana nga tu mari ole mena le tu fa moli le kalesia au tu fa la ngo tele ile poto mala ta mai o tangata one of the reasons why wala ona se le kalesia ma o tele tangata ta mai ua o tele ina se etia to la to ta ofi ma fo ia o onga se ma filosofia se manatu ya ta mai o tu ole tu spa ia so ta o tele la se ta sho lu i mo ta to uma to ta sino sunga fa ngantanga o le ale tu ai nga luenga tau na fai tanga te to ta ina i mo fai nga lu malenga pa ia mo fai fa nga ina o ile nga pa ia ya su uma amen e fe le nga luenga mo amen ta o te e o ke on te lo nai a mai nai le foi ile e te maua ina le foi le yana na suma lima lu suma le ono lu suma le fitu fe mai fulfulanga Yesu o te atu ai au na mai le ngang pa ia fa mai amali mai le so sani o le o te au na mai ia te to mai le tama o le nganga le e tupu mai ai le upumoni o le mali mai le tama o ia lava e moli mai e anta un tau te moli mau foi a wa ua o tau fatasi ma tau la mantanga o le vanga moli ale e se kawa i kia e le ma fai ana son fa nga o ele tu te moli mau antu pe fa ye isa uma fukanga mai Yesu ele ispenso kaimi ele lava so i loa e fa tau ia Yesu ele lava tu ina tu e pa wale o te ro isi mau ele fa so so tu tatu tanoina le e pa wa yo tanganta o te loa e ma fai already ta pena e receive le ngang pa yo le tu on tangata na pe o fa mtananga le mai ile le yone le suma le on foi pe va mai ai amali mai foi o la nga luenga le o nga luenga foi le na fai le ngang pa ia tanto le nga o le kalesia den fa na mata mai a apostolo o lo na lunga le ia fua ye tato le wo ye tato mai la ia le mai le whapunga mai amaliu mai foi o ia na te whaelo atu i le lalulangi le anga sala ma le ametonu ma le whamsinonga amene o le angang pa i le sau ka umea ki oi lo le ma lo le anga ma le kaunga ungo lo le ma le kaunga ungo lo le anga le whamsinonga amene e lona winga e sau le angang pa i e whaelo mai o oe o kanga sala ia e langonga la o oe o kanga sala so skanga kala la na te lo o ia tanga sala e nga ke mo o mia le kali le solution mo le anga sala le bo nga le koko Yesu o le ngata la ina ia fa ilo le anga sala o le taunu unga le anga sala o le mafo anga wala inga anga sala inga o soli kula fonga o le kaunga unga o lo woki ma le fa fangonga i le oti fa do tino anto ma le nganga o le solution e te talia le toto Yesu e ala il fatu tua pa wale o awale mfai ai on fa mama o mai lo wang sala ma fa atu toina ia fa mai lo la ia na te fa i lo fo ia te ola le ami ton ia o le ami ton ele ia se si awale o le ani o Yesu o lo wola iso langa fa pa ia fa mama ai oi o tau si o le upo le tua ia tolu fa i lo ia tato fa msinonga o le unga pe a fai e te whaia pe le sala. O le unga pe a whai e te whaia le amiaton. O le whaia pe le sala o le oti.
whaapawau. Ia a o lo whai o le ami tonu. Ia o le mau le langi ma le o le whaamau. Pe o disi nang na vaenga. Alo. Whaatai. O te loa le la tatua ka e tu whai ungo tatua le soda. Amen. Ia, bai baue pena te le bel teimi ai. Ia tatu tana no mai ia ile mana e mawhai e le nganga pa ia ona li ua le loto tangata. Le ngata i tangata e wha ngā e mōre mau ia o le tali me fu tangata. Yo o le mana na o le nganga pa ia e o whaatasi ma isi vaenga e aho e o whaatasi mana nga ruenga. E ia ile tuspa ia po lana fionga. O lo ia ile tala oto ma tala whaasoro pito. O ngā ruenga whaia le tua mai lava i amatanga i fofuanga se i o mai lava i le so. Le ise mea tasi o le afo o le fofuanga ma te inga le tua. E leo i tutono le fionga le tua. O i nāna isa waile tato i loa o le tua ma lona fina ngalo ma na fofuanga. E pei fo la o le liutin tangata o le tua. E le iwa pen na te ia wa tu Yesu e o noa ma se tato i loa. Mai le tuspa ia. E iai ia fionga le atua o wha matalai le o mai. O le teimi e sa wai le atua i le tinu tangata. E whai la le ngā ruenga le e afo e le mawhai e se tasi na whai. E le mawhai e se tasi mua. E le mawhai e se tasi i le teimi nei. E le mawhai fo e se tasi o al wha vau na ngā ruenga. E nao le atua e mwhai na o lai tātou. So o le saulana o le atua na lan tātou loa ono o le tala anga. O le te inga le atua na tu ngutu mai mo le sfuru lima afe lima sa lu afe tausanga na mo i teimi o le fofuanga o mai le teimi o o ai foi o Israelu no uma le lolo o ia mina e o mai le teimi o le lolo na tu ngutu mai ai ia uma le lolo tu mai le atua e ala ia na patiraka ia Abramo fa solo mai se o mai il whanonga Israelu ai kupito ia Mose ma io e mwha solo mai aso nala e ile le te inga le tua e menino mala mai tātou po le ale fine ngaro te wha when tātou manu malo ile angsala o a wala lo so soani mai le tua ia tātou ia tātou manu malo wha pe when tātou wola a wa o soi fuanga ma o tangata ia tātou si tal noa ile tuspai o ata wha sino ile lumana ile liutim tangata o le tua ia Yesu le ala inta tu faitau i tala ya Mose o tala ya Josefa le tusi Paulo fa pe mai e pe foi o Mose ya na fai mai e fa pe on tula mai se tasi pe pe ya o tatou o le perfetta o fa sino le Mesia so tu spaia e o fa tasi man nga pa ia o lo ta ina ia le tua le ma tu planga bleanga tu planga ine o ni motu sia tātou ma le malama e mwhae on tātou wola whatatau. Ile a wala o saunia le tua e ta penga i tātou mole o langa li ua e ale ngā luenga mana le nganga pa ia. Ia ma tātou woti ai i o tātou lava tangata ai soifua i le nganga o le tua ma maunga ia ai o tātou wola pe o tānieru o wai le ase senga o le ola whaapea ino o tangata il temi ele i liutin tangata Yesu mal temi le o tatu o le no o mal toitu no la li u ma mo la fa pe ina on nga luenga mana le nga pa ia so ta o tele tatu lo tu spa ia na ia le va nga la eni fa on tatu o la fa ta siema mai foi ma le nga pa ia le tua so va nga la ia le fa sino il tatu al o nga toa ele ese tato moli mau en fa manaina pe fa ele idi uama ma fa foina fa no foina i tato ele mana le ngang pai mole o toyola tato au ke viso wola to tato Olo ye li sila to esa sa fa penau na li ua le mamana le nga luenga o apostolo tato loa todos wa fetanga tana li ua fa fen tupuna me ile tasilau ala unga fo te mo na fa to ala unga pete ele ia lu sa o sa o pe le fa ka ia sanga na unga le fa ala unga inga u fa ku mo le ko ma fanga na ina le nga pa ia ai te mau fo ilai later on isi va ngol tu songa venga le inga venga sumal fa su fitu ma sumal valu ila to pe li tia li tia le pol fine fai business ya va pena fo ia le tanga fo le tai no sio le sa te il fa pui le na
ina li ua fo ma niso i lato ole e fōringa mai la so se ngā luenga ma mana whamana ina langa pa e iei una fua amen si whaalau tele wanga lea tātou maro roi lea ma tai mole no e foi e le ngata e whaonga le tu au moni mau kai pe ole li leo Stefano Stefano ia whamalo sia le ngango le tu e mo whailang moni mau si o ke miong pupunga ole li leo oi foi o Filippo whaonga le tua whaasingon ka ngakale mga umiak so ia malidi olo oi foi o kapo ia o tangata whapena sa whaonga le tua o ila kuunga ngā koe moni mau aku ai ele ngata nganga nganga le tua e o foi ia ila tau le whaalongo mai e ngalua i foi le mana le nganga le tua pe o le na sa no ia litia litia o tangata whai pisinisi o fili whai pisinisi ia whai mai na ele whapunga na e whai mai o tatala ele tua lona loto ina ia whaalongo le upo Paulo ia o ele tangata na ina ole di ina o le di le ngale ole inga Paulo ma panga po ele Paulo sida whai pui ia mai o ke ile o va ku makala o ringis ia se i rola pelu la fa mte ia fa mai o alanga mai ia Paulo o ale ma ke i o ke pole foi le ma ke i ia fa mai lo in fa pa u fo do mo o vai Paulo o la se me o ke foi ia fa mai lo fa mte a Paulo ia fa ku ile dio is ke so mai nga kaldia ia papa kiso ia ko mano ainga ele stangata na o fai mai ele ngadu ngana sumal fitu to su tol man to sumal fa o tayon sio o tangata le ole fai mai o se kasi piskan kai kongo le ole vaenga le ole a fo o kankai fam singo vi de kongo le office fam singo ia fai mai o me fo nan tupu na li u fo ma lato tadi ida fai mai a ngo ki ke aku kanga kai ia Paulo male o apostolo wala ko fetongi mala ko ke ia lanto ai pau ai tanga pipi ati ai o ia male fingi falo kamala tamara ia mani si tangata au tangata ia e mo lu folo tu langa le malo ia e la le tangata la le ta o mai le ta pe suma le valo fa mai o kiripo fo ile pule le sunako mai o fatu to ile li o ia malona ainga uma e to telefone tangata Korinito o e na whaalonga o fatu tua i la tau mpaptisoina o tau o mea ia ninga kongi kanga ia o kanga leo pule sunako i kongo Korinito o lono winga i whailo mai e le fua tasi nga lua le mana o le nganga o le tua i se tua i ngā level masa stua i ngā tangata e whao ngai e le tua ai te mila me tasi whai mai o ia tangata e le na o la tau na liliu mai ma whao ngai na le nganga pa i o le tua e whai mai o i la tau toa mo la tu ainga o i la tau mai la tu uma o ina whaalongolongo iai sanga lua i le nganga o le tua ia malantu tadiina le ngaluenga mana le nganga pa i o le tua ia malantu papatisuina e tali atu e tusa malana mana au e pe ola ule tu e whapopo alo whaftai ia te lo vai uta tu le son o tatu temi ai te lo le au na toa lava so se moli mau ai whaanganaina pe atau whaita tu whamamanaina whamanaina le moli mau ele ngata i le au e watu e a fo ina e langona e tangata ai e fui ona fua pe le upu foi le pa ufu le upu le tua e ia ila to le atali le au ia ma le finanga lo le tua foi finanga lo le tua se lu i mota tu umala e foi la to fa fo mai a fai o stanga mo le ia mana tua ia vai ngafta huana e fa mama ina o le tua e langona tangata le langona o la unga pol mau e sa mo le nganga o le tua male mau e whawhau o tangata. Ia whamanuia tu e lau whaafonga, e whaftai tu hoi e lau sunga mo tātou whaasoa, lau whai tātou talo. Whaftai lea tu e lau whionga, ia, mua mātou ngā ruenga, ma le taimi whaatu na ngaina. Ai mātou te tu inatu i lava ao, ma lau whinangaro pa ia lau upu pa ia sao mātou whaasoina. Ia vea lea tua, ma lui ma tui whafangu mo i mātou. Ia ua ni ino mātou mōli mau, a ia whaatu muina i mātou e nganga pa ia. Ona mo mōli leo rofi ngalo, ina ia eise ai moro malo, ia vi ia ilo suafa, ono Yesu. Amen.